lalat a urak, ala na kaming apatukbanan pang masias, lulumut ning albug ning korupsyon, ngan kasakiman, kalupa ning propeta Jeremias, a mikutkut king talaga. Aminan mu, O Ginu, antimo ing panalangin nang Baruc, uling mikasala tamu laban king Ginu, e taya pemintuan at e tamu mekiramdam king sinabi na ning Ginu. Makalunus nang tutu ing kabilyan mi ding mapanakut, pagmayabang da ing karelang akamkam a pibandian. Pagparatun da la ning madakal a makabayuran sakit, ding alahas a milyun-milyung pesos a alaga, at magpakapsit makiinuman king apunan a kayalaga ning pabanuang sweldu ning metung a talapag-obra. At ikami mu naman, O Dios, king malati man o maragul ming pamagkulang, maging kasangkapan na kami ning pangalaganap ning karamdaman ning korupsyon. King pamanabut lagay karing fixer at karing pulis traffic. King pamananggap at pamikalat king kalarangan at peking balita. King pamananggap donasyun ibat karing korap at mapanabusu. King pamanahimik mi, usan ning keyalan hustisya, pauli na mu ning kasuelu king bie. Patawaran mu kami, O Ginu, uling pepaburen ming mag-ari ing dewakan king kekaming lipunan. Pakaluluan mu kami, O Dios, uli na ning alang pukas a lugud mu. Lulumud da kami, O Ginu, king kalamidad, albug, ayun, silab, bagyu. Dapot maygit pa kareti ring mismung sugat a gewa ring sarili ming gamat, ding iskandalung pamanyingit king budget at pamanaku karing pakakalulu karing pondo para karing healthcare da, pamagaral da, at ikasaplala ra ding proyektung e ustu, kulang-kulang, e makatung a sukat, materyales at pangagawa a manaku kekami king tune panyulung. Ding pamilyang politiku, political dynasties, na balamu ila ring bayung panginuan at ikami ring kasabak da a papanatili king bansa king kalukat at manalig king ayuda. Metung a bansang masaplala sana king buis, dapot mapipirait na king pangakolekta at e pa magagamit matulid. Nung ing balayan ku magdala king lagyu ku, magpakumbaba ya at manalangin, at maglulub miras king arapan ku, at painggulut ya king kayang dewakan. Aku mismu, makiramdam ku ibat banua, at patawaran ku ing keyang kasalanan, at pakayapan ke ing keyang labuad. Pakayapan me ing bansa mi, O Ginu. Sinabi mu na kekami, O Ginu, ing mayap a sukat ming gawan, at nung nanu mung bukud ing panayan mu, ing mirapat-dapat kami king matuwid at ustu, ing lugud kaming mitmung katapatan, at ing mibie-bie kaming mitmung kapakumbaban arapan mu. Mebigu kami, dapat e kami lalako kapanayan, uling sinabi ning apostol San Pablo, iting kapanayan e makabigu kekatamu, uling ing Dios tigtung na na karing pusu tamu ing keyang lugud king kapamilatan na ning Banal a Espiritu pigkalub na kekatamu. E mu kami lelangan para king karopan, nune para king kayapan. Inatbus mu kami at piniblas king bayung pangatau kang Kristo. Ume na ka keni, O Banal a Espiritu, ibayu me ing lupa ning yatu, ibayu me ing pusu ning bansa. Panisnawanan mu kami king tepangan at tetagan, tetagan lub ban talakad dakurak king kasakiman at pamanabusu ring kayupayan, at gisingan mu kekami ing sigasig lumingap, magmalasakit, magmasabal, sumuyu at lugud alang nanu mang kondisyun. Bustan mung ing kaligtasan ding pekamayna, at ali na mu ing pekamayupaya ing maging tanda ning pangatau mi. Pagkaluban mu kaming tetagan, mitalakad king metung a Pilipinas, mangat mu king katutuan, katuliran, at malasakit. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, sagipan mu kami. Banal a Espiritu, ibayu mu kami. Birhen de los Remedios, ipanibala mi ya ing bansa mi karing gamat mu. Amen. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Kapanyausan pu karing kapatad tamung kakasal. Edhil John Mendoza ning Santa Ursula, Betis, kakasal ya kang Jamie S. Pineda ning Kabayung Sarul, Magalang, Pampanga, king December 6, 2025, ing kasal da king Santiago Apostol Parish, Betis. Frederick Ocampo ning San Isidro, Guagua, kakasal ya kang Kimberly Lim nang San Juan Nepomuceno, Betis, keng December 11, 2025, ing kasal da keng Santiago Apostol Parish, Betis. Paul Vincent P. David ning San Miguel, Betis, kakasal ya kang Neolen G. Ocampo ning San Juan Bautista, Betis, keng November 27, 2025, ing kasal da keng Santiago Apostol Parish, Betis. Nung atin kayu pung balung kasangkanan, ban e mituluy iti, ipayabut yu king kekatamung kura paroko o king opisina. Salamat pu. Kapabaluan pu. Mag-umpisa pu bukas, November 24, hanggang November 26, atin tamu pung Misa Triduum para king kafiesta ning Birhen ning Medalla Milagrosa. Ing November 24, aldo Lunes, at November 25, aldo Martes, alas 6 pu ning abak ing banal a misa. Kabang ing aldo Miyerkules, alas 5:30 ya pu ning gatpanapun. At king daratang a November 27, Huwebes, alas 6 na pu ning abak ya pu murin ing banal a misa, at takiki pu ing prosesyun ning Birhen Medalla Milagrosa. King November 26, pagmasusyan taya pu ing Miyerkules de Rojo o ausan dang Red Wednesday. Takikian taya pu ing sadyang oras a misa, at anting pamakisanmetung karing sablang Kristianung daralan kaligaligan, mabilug a yatu, agkatantangan ding sabla, lalu na reng simba kanitang aldo a misulud malan a kule malutu. Agkatan talangan pu reng sabla, ban makiagum kareting kapagmasusyan tamu keti king parokya. Dakal pung salamat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pagmasusyan taya pu kaniting Domingo, ing solemnidad ning Ginu tamung Jesucristo, anting Ari ning meto sikluban. At ban kanita, maging tang karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Ngeni sisian tala reng agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, king pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O lubus mayupaya ampon alang anggang Dios, pinili mung mibayu ngan ing sablang bage kang Kristong Anak mu, a Ari ning banua ampon yatu. Ding sablang lelangan, mitimawa la sana ibat king pamanalipan ning kasalanan ampon kamatayan, ban kanita, makapanampangan lang kapanyamban king kamalan mu, at makapakiagum la king pamidalit king alang anggang kapurian mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Ding sablang tribu ning Israel, linapit la kanita kang David karin Hebron. Lawen yu pu, ngarang migsalita. E ke aliwa kekayu, laman yu kami at daya. King pangalabas a panaun, kanitang i Saul ya pa ing mimiral kekami. Ikayu pu ing menimuna king Israel king sabla rang pamakilaban, at ing Ginu nganang sinabi kekayu, Ika ing taung maging pastul ning balen kung Israel. Ika ing maging pamuntuk ning Israel. Makanyan la pin migsaria king ari karin Hebron ding makatua ning Israel, at ing aring David ginawa yang metung a kasunduan kambe ra karin Hebron, king arapan ning Ginu, at ila tigtugan deng laru king buntuk antimong ari ning Israel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta tamung masaya, munta masaya king bale na ning Ginu, munta tamung matula king bale na ning Ginu. Ikanta taya pu. Ban pasalamat king Ginu, antimo ing inutus na. Karin ding ari ning Israel, magluklukan la. Ban mukum karing karelang sasakupan. Munta tamung masaya king bale na ning Ginu. Munta tamung matula king bale na ning Ginu. Munta tamung masaya king bale na ning Ginu. Munta tamung matula king bale na ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Colosas. Kaluguran kung kapatad, masaya tamung pasalamat king Ibpa, a mekapalyari king pangayagum yu karing banal, at kambe ra numabang kayu king kayarian ning sala. Uling ya linigtas na katamu king upaya ning karalumduman, at linipat na katamu king kayarian na ning Anak nang pakamalan, ing Anak nang menatbus kekatamu, at mamatawad karing kasalanan tamu. I Kristo, ya ing larawan ning Dios a e mayayakit, at ya ing Anak a pangane, a atin kayupayan karing sablang melalang. Uling king uli na, melalang ing sablang atyu banua, at keti king labuad, ing sablang mayayakit, at ing sablang e mayayakit. Ding trono ding dominasyon, ding pamuntuk ding upaya, ing sablang bage melalang king kapamilatan na at para kaya. Bayu melalang ing nanu pa man, ya atin na yu, at kayagum na ing sablang bage, mirinan sarili nang kabilian. Ngening ing banal a kapulungan ya ing katawan na, ya naman ing buntuk na ning banal a kapulungan. Anti na ning ya ing kamumulan, ya ing pangane karing mipasublian mie. Inya sat ya ing sukat makapaigit bili king sabla. Ing Dios mismu birian na king kabilugan a kadiosan, makasaut king Anak na, at ing sablang bage keti king yatu o karin banua, isut ning Dios king sarili na, king kapamilatan na ning Anak na. Tinatag na ning Dios ing pamikakasundu king kapamilatan ning kamatayan ning Anak na king krus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya ing daratang nang kayarian David a ibpa tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding mapilan karing pamuntuk a Judio a makabusal karing tau, piglibak de, ngarang sinabi, "Linigtas no ring aliwa. Alben tamu ngeni, nung agyu nang iligtas ing sarili na. Anti na ning ya kanu ing Kristo ning Dios a keyang pinili." Ding sundalus, mekiabe-abe la naman king pamamalkara kaya. Lepitan de, at inalukan deng alak a maslam, at ngara, "Iligtas mu ngeni ing kekang sarili, nung ika pin ing ari da ring Judio." Atin metung a karatula a binili ra king kabuntukan na, at anti keni ing makasulat karin, "Iti ya ing ari da ring Judio." Ing mapanako a sinisi, pati na itang metung karing kriminal a kayagnan nang makapaku, mekitambulug ya king pamaglibak kang Jesus. "E wari ika ing Kristo? Iligtas mu ing sarili mu at pakiligtas mu kami naman." Dapot ita namang metung a kriminal, sinalabat ya at inamanuan ne, ngana, "Talagang ala na kang takut king Dios? Para-para tamung makapaku karing krus, dapot ikatang adua, sukat kekata ing magdusa, uling pangaintuliran ning kekatang depatan, dapot ing taung iti, ala yang depatan nanumang marok." At nganang sinabi kang Jesus, "Jesus, ganakan mu ku sa potang miras na ing pamag-ari mu." "Sasabian kung tutu keka," nganang mekibat Jesus, "ngeni mu rin aldo iti, makiabe ka kanaku king paraiso." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekongan. Kamusta kayu pu? Paki-greet yu pu reng kasiping yu. Mayap a sisilim. Pupupusan ta ne pu ing kekatamu pung liturgical calendar, ne pu, king banuang iti. E na pu kalupa ning normal a kalendaryung balu tamu a mapupupus neng December 35. 31, ne pu, December 31, ne? So, tinatag ne pu ni ining kapagmasusyan, ing kekatamu pung Papa kanita, Pope Pius the 11th, ne? So, 100 years ngeni, king aldo iti, ne? King kapagmasusyan a ini, 100 years nang milabas inyang pung inumpisan de iting kapagmasusyan, ing solemnidad na ning Ginu tamung Jesucristo, anting Ari ning meto sikluban. Sabian yu pu kareng kasiping yu, uling mapupus ne iting liturgical calendar, at bayu ning kaytamu kanyan liturgical calendar, sabian yu pu, Happy New Year. Happy New Year. New Year na pu kanyan, ne? New Year na. At potang bayung banua, sana atin mu naman bayu kekatamu. Ne pu, new beginnings, new beings. Ne pu, bayu. Ing Ginu tamung Jesucristo, iya ing Ari a pengaku na ning Dios king Lumang Tipan. Atin kanung datang ibat king lahi nang David, a maging ari da reng Judio. And these people were really waiting for him. Paninayan de talaga, pagsadyan de talaga ing panyatang na. At para karening Judio, iting ari, ya kanu ing magligtas karela, iyang magpalaya karela kareng nanuman a daranasan da king panaun a ita. Ya kanu ing magpalaya karela. And nyang dintang ya ing Ginung Jesucristo, tinubud ne ning Dios, ban iligtas la deting kayang memalen. Tinggap de pu o ali? Tinggap da o ali? Tinggap deng karelang ari o ali? Ali de, nya pin pinaku de king krus. Uling para karela, ing aring pananayan da, ari yang masikanan, ari yang mayupaya, ari yang magdalang dakal a sundalus, atin yang kayarian, ban kanita iligtas na la deting memalen ning Dios. E de tinggap, nya pin ing dimdam tang ebanghelyu, metung ya karetang scenes nung kapilan ing Ginung Jesucristo, pinaku de king krus, kayabe la ring aduang kriminal. Aduang kriminal. At deting kriminal, akit tamu pu, atin lang aduang lupa, ne? Atin lang aduang lupa. Ing metung a lupa, ya pin itang meglibak king Ginung Jesucristo, pituya-tuya ne pa murin kanu agyang kalupa neng makapaku king krus. At ing sumangid a lupa, ing lupa na ning metung a kriminal a sinisi at tinggap ing Ginu anting ari na king pamibie-bie na. Sabi na pu niting sinisi, "Jesus, ganakan mu ku sana, potang miras na ing pamag-ari mu." King English ngana pu, "Remember me, remember me." E mu ku kakalingwan. Ginu, e mu ku kakalingwan, potang dintang na ing pamag-ari mu. Ing metung a ari, nung tutu na lang kaluguran ding sasakupan na, siguradu e na la kalingwan. Bagkus, ibie na karela ing pamangailangan da, ban kanita misaplala la king nanumang kasakitan a daranasan da. Ing metung a ari, pagkalub na ing pamangailangan da ring kayang memalen. Agyang iti mangabaldugan a magsakripisyu ya para karela. Agyang mangabaldugan ing magsakripisyu ya para karela. Ing Ginung Jesucristo, anting metung a ari, mipnu ya pu king ganaka. Ne? Maganaka ya. Uling e na katamu kakalingwan. E ya mangalingwan. Ari ne pu ning ganaka. Nyang pung mikasala ya Adan ampo i Eva, nyang mipalayas la king garden na ning Eden, ne? Pwede na namang kalingwanan na katamu ning Apung Ginu. Ale, mikasala tamu e. E tamu memintu kaya, megmasyas tamu buntuk. Pwede namang kalingwanan na katamu. E wari pu, makanyan naman ing gagawan yu kareng mangasyas yung buntuk a anak. Kasyas mu buntuk, e da na ka buring anak. O kaya pu, deng kekayung liguran a migtaksil kekayu. E wari, kakalingwan yu la. Ale? Kasi, e la karapat-dapat ketang pigkalub yung lugud karela. Pinasakit da kayu, nya pin, magkalimutan na tayo, ngayu. Mipangalingwan ta na. Uling e da kakailangan king bie ku. Pero ing Apung Ginu, bayu la mipalayas i Adan ampo i Eva king Garden ning Eden, nanu pang gewa na karela? Pepaimalanan na la. At pengaku na karela, atin datang misan aldo magligtas karela king pamikasalang depatan da. He even sent angels, prophets, people, for the people of Israel to come back to God. Uling, e ya mangalingwan ing Ginu. Pane na lang agaganaka ding kayang kaluguran a memalen. Anggana king pigkalub ne pin ing anak na, ing Ginu tamung Jesucristo. Because God remembers us. At iting inawad na ning kriminal, "Remember me," ana, "yagum mu kung pasibayu king kekang kayarian, yabe mu kung pasibayu king kekang pamag-ari, O Ginu." Mekad makanyan mu naman ing kaburian tamu, potang mapupus na ing bie tamu keti king yatu, ing maging miyembru na katang pasibayu ning pamag-ari ning Dios. Pamag-aring mipnung katuliran, katutuan, kapayapan, kayapan. Pamag-aring magkalub bie. Pamag-aring magkalub ketang pamangailangan tamu, ban kanita misaplala tamu king kasakitan a daranasan tamu ngening kasalukuyan. Kabang pisasabian taya pu i Kristo anting Ari, neng kai e milalako king isip tamu deng leaders tamu pu, ale, deng manimuna karing kekatamung komunidad, deng manimuna king kekatang bansa. Kabang pigugunaman ke pu iting pamag-ari ning Ginu, sana deng kekatamung manimuna karing komunidad tamu, agyang akua da mu ing kailinang lupa ning Ginu, mekad misaplala tamu. Nanu pung buri ku sabian? Agyang apakawisan dang bagya ing Ginu king pamag-ari na, mekad e la dakal kekatamu ding mikakasakit. E la dakal kekatamu deng atsu king karalumduman, king kasakitan. Nung ing pamanimuna da reting kekatamung manimuna, pakiapusan de ing Ginung Jesus, mekad e tamu milalako gana, e tamu milalako tiwala. Nune mipnu tamung pag-asa, kapanayan. Kaniting kapagmasusyan pu, ganakan tala ring manimuna kekatamu karing miyayaliwang larangan ning bie. At pangadi tamu, akawangis da la sana o akawangis de sana ing Ginung Jesucristo king klasi ning pamag-ari a buri nang apakyabutan ning balang metung kekatamu. Aring mipnung katuliran, aring mipnung kayapan, ari ning katutuan, aliwa itang manimuna a magloku. Pangadi tala, kabang itamu, pagnasan tamu ing mag-ari ya ing Dios king pamibie-bie tamu. Yabe tala karing kekatang panalangin, ban kanita mimulat la ketang pamag-aring kalupa na ning kekatamung tutukian, ing Ginu tamung Jesucristo. Lawen yu pu reng kasiping yu. Lawen yu la mu pu. Ayayaninag ye pu karela ing pamag-ari ning Dios? Akakit yu pu karela na mag-ari ya ing Dios king bie da? Atyu pu ing kaklase ku keni. Balu yu pu, masanting pung akakit nung ing balang metung kekatamu, keni pa mu, ayayaninag ta na ing pamag-ari ning Dios king balang metung. Uling nung mate ta man, iti sundu tamu king kayarian ning Dios king banua. Pero nung e yu pu ayayaninag kareng kalupang tau ing pamag-ari ning Dios keti king yatu, e ko pu susuku. Nune, mas dagdagan tamu itang kekatamung kapanayan. Ban kanita, itamu abe-abe tang miras banua pag-arian ning Dios. Kasi pota ding aliwa miras la king impyernu, aliwa ya pu ing mag-ari karin. Ne? Pero nung keni pa mu, paburen ta neng mag-ari ing Dios. E ta magkasakit potang miras tamu banua, kayabe ing Ginu. Kabang tatangalan tamu at pilalasan tamu ing pamag-ari na king pamibie-bie tamu. Amen. Amen. Talakad tamu pu at ipasyag tamu ing kekatang kasalpantayanan. Credo in unum Deum. Ibpang lubus mayupaya. Kaniting solemnidad ning Ginu tamung Jesucristo, Ari ning meto sikluban, pigugunaman taya ing kabaldugan ning pamag-ari nang Jesus karing pusu tamu. Manalangin tamu para karing sarili tamu at para king mabilug a yatu. Ngatang manigapu, datang sana kekami ing pamag-ari mu, O Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu, O Ginu. Para king banal a kapulungan, ing tanda ning pamag-ari nang Kristo, ban ibuklat na la ring gamat na king pamananggap karing taung ibat karing balang lahi ampon penibatan. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu, O Ginu. Para karing mamahala kekatamu, detang atyu karing posisyun ning upaya, ban mamahala la sana kambe ning beluan ampon integridad, king mitmung katapatan at e king kalaraman, at laus lub susuyu king pamangailangan ding sablang tau. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu, O Ginu. Para karing sablang deboto nang Kristong Ari, ban ding debosyon tamu, lalu na katamung tairan king pamanuru ampon pamagaral karing doktrina sosyal ning banal a kapulungan, king matampang kapanyamban ampon pamanalangin a mililikas king pamakibat karing pisasabian ampon problema ning lipunan. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu, O Ginu. Para karing pakakalulu tamung kapatad, ding daranup, kakau, alang piblasan ampon pibale-bale, tamasan da sana ing lingap ning Dios king kapamilatan ning kasuyuan tamu karela, ing pamamie tamung panaun, kagiwan, ampon kayatinan a e manayang nanumang ablas. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu, O Ginu. O malugud a Dios, tiruanan mu kami king upaya ning pusu ampon lugud, maigit yang maula kesa king upaya ning pibandian ampon kayupayan. Pakiramdaman mu kami ngening pangadi mi ing panyatang ampon pangatupad ning pamag-ari mu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapurian ampong ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, daraun mi ya keka ing ain ning pangasut na keka ning tau, panigapu mi king ing mismung Anak mu, pagkalubnan na sana karing sablang bansa keti king yatu ing kalam ning kametungan ampon kapayapan, yang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, ampat king laru ning kaligayan mu, linyan me i Jesucristong Ginu mi, Paring alang angga at Ari ning meto sikluban, ban king pamidaun na king sarili na king altar ning krus, antimong kalinis-linisan a daun ampon ain ning kapayapan, apakiabutan na ing kaligtasan ning meto ketauan, at layun ayampang ne keka ing metung a kayarian alang kapupusan, kayarian ning katutuan ampon bie, kayarian ning kabanalan ampon grasya, kayarian ning katuliran, lugud ampon kapayapan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi keka ning bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, Jesucristo, a Tiubusal mi, pauli ning lugud na kekami, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekami ing banal a kasulatan, at pipirasuan ne ing tinape, antimo ing depatan na kanita para karing alagad na karin king Emaus. Nya ngeni panigapu mi keka, O malugud ampon mayupayang Ibpa, itubud me ing Banal a Espiritu mu, ban lukuban na la reting tinape ampon alak, kanita, miyalilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging bayu ya linasa at midaun king bie na para kekami, kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, Dinuang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mipnung alak, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, binie ne ing kalis karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la reng kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, o Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, king kapamilatan ning pamailasa ampon kamatayan na king krus, delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu, angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasyag mi ya ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ya ing tinape ning bie, ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan mung mipnung pakalulu iting pamagdaun ning banal a kapulungan mu. Jesus, ya mismu ing miyayain king sarili na, king kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami, bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios, o Ibpa ming mapamakalulu, pagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pasiknangan me ing banal a kapulungan mu king tinape ning bie ampon kalis ning kaligtasan. Tairan me king ganap a kasalpantayanan ampon pamikalugud, kasanmetung nang Leo ing Papa mi, Florentino Pasiano ding obispo mi, kambe ring sablang obispo, ding sablang pari, ya mung Elo ing kekaming kura paroko, ding diakono, at ding sablang inatbus ning Anak mu. Buklat mu la ring mata mi king pamangailangan ampon kasakitan a daralanan da ring kapara ming tau. Ikintal me ing pali ning amanu mu karing pusu mi, ban maliswas kaming sumuyu karing pakakalulu ampon magkakasakit king bie. Papanatilian mung tutu ampon tapat king alimbawa ampon utus nang Kristo ing kasuyuan mi karing aliwa. Gawan me ing banal a kapulungan mung mabieng talapatutu ning katutuan ampon katimawan, ning katuliran ampon kapayapan, ban ding sablang tau mipasiknangan la lub manaya king metung a yatung mibayu. Ganakan mu la naman ring kapatad mi a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a bukud mung ika ing makibalu king kasalpantayanan da. Layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu, tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua. Nung nukarin kami manuknangan kambe mu, manggaman king alang angga. Karin, kayabe nang Maria, ing Nuan a Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing esposo na, kayabe ring apostol at ding sablang martir, ampon ding sablang banal, apurian ampon apaligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni anting metung a pamilyang pagarian ning Ginu tang Jesucristo, maus tamu king Ibpa tamu, karing amanung tiru na. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, Sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ngeni, pakit tamu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, king pamisulu-sulu mi kaniting bangketi ning bie alang angga, mirarangal kaming makasuyu keka king lalam ning istandarti nang Kristong Ari. Mangaintulid kami sanang mie alang kapupusan kambe na king kayarian na karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit. Kapabaluan mu pu, king ditak a pinandit kekatamu ya pung gampanan ing pamagpatenti king Santisimo Sakramento ning altar, at ing dapat ning pamagtagulaling kang Kristong Ari. At tukyan na ning kekatamung prosisyun teoforika king kekatamung paglimbunan. Agkatan la ngan pu ring sabla na makiabe king kekatamung prosisyun, anti ning intauling bendisyun mibie ya kabalik na ning prosisyun king pisamban, kapamilatan na ning solemneng bendisyun ning Santisimo Sakramento. Dakal pung salamat. Siklaud tamu pu. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni at kapilan man. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni at kapilan man. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus, ngeni at kapilan man. Pamagtagulaling kang Kristong Ari, itamu ngan. Kayumu yumuan a Jesus, a menatbus king meto ketawan, lawan mu kami king maragul a kapakumbaban, makasiklaud king kamal-kamalan a arapan mu. Ikami ngan, lubus kami ngan keka, at bisa na ke man maging lubusan keka. At ban ting upayang makabie-bie kami king tapat a pamakiago keka. Ikami ngan, kusa kaming magtagulaling ngening aldo iti, king pusu mung kakamal-kamalan, king maragul a keyalan palad, dakal lang tutu ring e makakilala keka, at ding aliwa naman sikwil da ka, at pepainggulutan ding kautusan mu. O Jesus a mapamakalulu, Lunusan me sana pu ing metung at metung karela, at lapit me sanang agad-agad king pusu mung kabanal-banalan. Maging ari ka, O Ginu, e mu karetang anak mung tapat, a kapilan man e pakinawani keka. Nune mu naman karetang anak a bulagsak, a pepaimburis at tinikus keka. Daptan mu sana, king mibalik na lang yuman king pibale-bale nang ibpa ra, ban e la mate king danup ampong kalipitan. Maging ari ka naman sana karetang keka dinayu, pauli ning kamalian, a pauli na kaya ning pamikasala. Tairan mu la sanang yatad king dalan ning katutuan, at ning metung mung kasalpantayanan, ban kanita, e na binang lambat, maging metung ya mu naman ing kawan, lalam ning pamamahala ning metung mung pastul. Pakamalan mu, O Ginu, ing matibe kalayan king banal a kapulungan, at iligtas me king sakuna o nanumang kaligaligan. Ipanabang mu karing sablang bansa ing karatunan king pamibie-bie, layun daptan mu sana ing misumangid nang panig ning yatu, king ala nang aliwang siwalang maramdam, nune namu ing mipuri at mitsaplala ing dibinung pusu, pun a panibatan na ning kaligtasan mi, at makaligaya keka, ngeni at kapilan man. Amen. Sige lang, maglibutan na. Sensuum defecui, genitori, genitoque, laus et jubilatio, salus honor virtusque, sinet benedictio, procedenti ab utroque compassi laudatio. Amen. Dininan mu keng tinape a ibat banua. Lang ligaya. Manalangin tamu. O Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mipnung kapanaligan, papasyag mi iting misteryu king sakramentu ning Eukaristia. Saupan mu kami, ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi, angga man king alang angga. Amen. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Banal a Espiritu ing Paraklito. Mipuri ya ing Banal a Espiritu ing Paraklito. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing banal at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing banal at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya ing Dios, karing kayang anghel ampon banal. Mipuri ya ing Dios, karing kayang anghel ampon banal. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap.